Vamos, Messi, vamos, cortá. Bien, bien, Messi. Vamos, Joaquín, llévatela, vamos. Vamos, Simón, vamos. Vamos, Facu. Vamos, Colo. Vamos, Messi, corten la jugada, vamos, Fermín, cortá la jugada, vamos. Bien, vamos. Acomódense, vamos. Atentos. Vamos, Franco, vamos, atentos. Las marcas. Messi, atento, vamos, corten la jugada. Bien, Fermín, vamos. A buscarla, vamos. Corten, no dejen patear, ahí está, vamos. Salgan rápido, vamos. Vamos, Cristian, vamos. Bien, hijo, vamos. Vamos, Joaquín, vamos. Vamos, Franco, presionen, vamos. Bien, Cris, vamos. Se me voy a traer el... Ahí está.
las marcas, defiendan, Juaco, más vamos. atrás, Juaco. Cabeza ahí afuera. Atento a Messi, sáquenla, Cabeza ahí vamos, afuera. sáquenla. Salgo No del le área. Salgo del área. Vos tenés más. Acá Fermín con el 7, Fer. Sin falta, Facu, sin falta. Déjalo que saca uno. Franco, un poquito más allá, está el 7, parate. Fran, ¿dónde está el 7? Bien, vamos, vamos. ¡Vamos, Joaquín! ¡Vamos! ¡De nuevo, vamos! Bien, Juaco. Cris, no te enfríes. Bueno, acordate, hace mucho a la, frío, Cris, a la espalda es por arriba. Por arriba es a la espalda. ¿Sí? Que lo pase. Hace un quilombo de camperos. Eso no lo había pensado. ¡Vamos, Colo, vamos! ¡Vamos, Facu! Ah, perfecto. ¡Vamos, Franco, vamos! Presionen, presionen, vamos. Bien, bien, bien ahí, bien ahí. Vamos, vamos, Fermín. Vamos, Franco, vamos. Atento, Cris, vamos. Vamos, Messi, atentos, atentos. Más largo, más largo. ¡Vamos, Colo! ¡Atento, Messi, vamos! ¡Atento, Cris! ¡Vamos, Cris! Fer, metete atrás del Messi, Fer. Bien, Messi, bien. ¡Vamos, Colo, vamos! ¡Presionen ahí! ¡Vamos, Franco! No hago falta ahí. Bien, Bien, Franco, bien. dale, más atrás, más atrás. Ahí está. Bien, vamos, vamos, presionen. Dale, ya está, dale. Dale, Juaco. Dale, Fer, no pasa nada, dale. Tenemos que salir más rápido hacia adelante. No dejo patear, Cris, gritá, no dejo patear. Está mía, está. No gritá que no dejo patear, dejaron patear. En contra, sí que estaba parado y le desvió la pelota y no funcionó. Está mía, No, si no es mía, ahí está. Se metió de pie, se metió atrás. Ahí se desvió, no pudo. Hizo parar la defensa.